Исай Калашников, «Намаг соогуур». Самолёдто иимэ юумэн ушарһан байгаа. Лётчик аадарай үүлэ тойроод гараха гэжэ ябаһаар, зүг шэгээ алдаһан байба. Бензиниинь дууһаба. Бууха баатай болоод, таарама талмай бэдэрхэнь олдобогүй. Һүүлэй һүүлдэ жаргал ой модогүй нариихан зурууд газар хараба. Самолёдой буухын аргагүй газар байжа болоо. Намаг руу зуруйжа ороһон ондоо газар бэдэрхэ аргань һалаа. Жаргал нюдөө уйтаруулан шэртэжэ, хамарайнь үзүүр сайгаад абаба. Самолёт газарта хүрэжэ дондороод, халта хэлтыһэн аад, дахин сэхэлдижэ гүйдэлөө аалидхаба. Гэнтэ тэрэ зуг татажа тогтоод, урагшаа тонголзон хэлбэзэнһээ дахин һөөргөө жэгдэрбэ. Жэн балай абяагүй боломсоор, самолёт дээгүүр жабхархай сохин бороогой дуһалхань дуулдаба. Ожорһоной һалхинда нэнгэн тонголзохонь сонхын саана харагдана. Жаргалай гэдэргээ эрьежэ харахада, пассажирнуудынь юуб даа хүлеэһэн юмдал, сошордолтой шарайнуудтай болоод һууба. Жаргал үүдые нээжэ, аадар бороо руу һүрэжэ буугаад, пиджагынгаа заха үргэбэ. Самолёт хүрьһэ руу шаагдан һуугаад, буудалһан шубуундал адли юумэ хэбтэбэ. Яажа энээнээ эндэһээ гаргахаб? Энэ асуудалай бии боломсоор, олон табан бусад бодолнууд ерээдхибэ. Хаана буугаа гээшэб? Тосхон холо гү? Өөһэдынгөө яажа түргэн дуулгахаб? Тэрэ самолёдто һөөргөө һуугаад, тамхияа аһааба. Юун болооб гэһэн Мартын Семёновичын бадарган хоолой дуулдаба. Жаргал тэдээндэ энэ хүрэтэрөө юушье хэлээгүй байгаа. Гансал намаг дээгүүр бууха газараа бэдэжэ ябахадаа, «Буухамнай, бэлдэгты» гэһэн байба. Бензин дууһаа гэжэ Жаргал тобшохоноор харюусаад, бүхы юумэ ойлгуулжа хэлээб гэһэндэл абяагүй болобо. Тиихэдэнь нүгөөдэлынь мэнэ һаяхан өөрөө өөрһөө асуугша асуудалнуудынь үрдилдэн байжа һураба. Айха юумэн үгы, һанаагаа бү зобогты гэжэ тэрэ һанаа амараар харюусаба. Муу юумэнэй тохёолдоһые мэдээшье һаа, энэ харюудаа өөрөө этигэхые оролдоһон шэнги байба. Тэрэ рациингаа лампын шатаһан байхадаа ондооё дары түргэн олохо сүлөөгүй ниидэжэ гараһан байгаа. Бороотой бүрхэг һүни болобо. Жаргалай гэрэлээ носооходо, тойроод бүри харанхы шэнги болобо. Эдеэлхэмнай гү гэжэ тэрэ хэлээд, хилээмэ, тоһо, конфетэ гаргаба. Жаргал юунэйшье болоогүй байһандал эдеэлхые аали тэнюунээр түхеэрбэ. Хошон зугаа дэлгэхэ һанаатай абяа гаргахадань, хэншье тэрэниие дэмжэбэгүй. Үглөөгүүр бороон болижо, тэнгэри сэлмэбэ. Үбһэ ногоо, набша номоо дээгүүр шүрэтэһэн дуһалнууд наранай элшэһээ һолонготон яларна. Намаг дээгүүр үдхэн манан тунанхай. Уһанай шубууд абяа гаралдан шууяатайгаар ниидэнэ. Жаргал самолёдойнгоо далиин хажууда ябан һуугаад, саарһан дээрэ тоонуудые бэшэжэ, юушье бодоно. Самолёдой һалхинай түргэниие, ниидэһэн сагаа мэдэжэ болоходонь, эгээл дүтын Сэлеэн хүрэтэр 100, 150 километр болохо байба. Тэрэнээ хэды дахин бодожо үзөөд, саарһаяа буршытар бажуужа, хүл дээрээ бодобо.